Merhaba arkadaşlar. Civciv makinamız geldi. Şu an kontrollerini yapmak üzere fişe taktım. Her şey normal gözüküyor. Herhangi bir problem yok. Sadece yumurtalarımız eksik. Üste çıkım alacağımız zaman da yuvaları var, şeffaf. Kartonda komple kalkıyor ama straforlu kalsın diye tavsiye etmişler. Buradan da civcivleri göreceğiz çıktıklarını. Gerekirse içeriye bir de kamera koyacağım. En alttaki motorun kablosu yukarıya yetişmedi. Ona kablo uzatmak lazım. Yaparken hesap etmemişler herhalde. Şimdilik bu kadar.